Биһиги отделениебытыгар, хореография отделениетыгар үстэн тахха оҕо үөрэнэр. Бу иһиннигитигэр иккис класс оҕолоро бу эрчиллэ сылдьабыт. Бүгүн ритмика уруога буола турар. Ол биһиэхэ бу анал программалар бааллар. Ол программанан биһиги бу российской федеральной программанан үөрэтэбит. Предпрофессиональный обучениеннан онно олору бэлэмниибит. Оннук аҕыс сыллаах программанан үлэлии сылдьабыт. Бу оҕолор була иккис сылын дьарыктана сылдьаллар, иккис класс буоллулар. Ол таһынан биһиги бу ахсыс кылааска диэри оҕолорбут үөрэнээччилэрдээхпит. Онкойдарбыт буоллаҕына ол бу үҥкүүлэрин таһынан айыллыы үҥкүү ансаамбылыгар сылдьаллар. Бу ансаамбылбыт биһиэнэ 2011 сылтан үлэлии сылдьар, тэриллибитэ. Ол тэриллэн биһиги оттон элбэх бу ситиһиилэннибит. Ол таһынан биһиги Казахстаҥҥа бараммыт бу международный туохха фестивальга кыттан кэллибит. Ситиһиилээхтик кыттан, бу кылаан кыайыылаах буолан кэллибит. Инньэ гынан бу айыллыы ансаамбылыгар оттон элбэх оҕо дьарыктанар бу класстартан хыымайданан бу группаннан кыра бөлөхтөр, орто бөлөх уонна улахан бөлөх буолан кытталлар. Фортепиано кылааһыгар миэхэ 12 оҕо үөрэнэр. Хэттэ эйин алта аҥаар ыйын саастан ылабыт. Инструмеммит иин барыта баар. Хабыл быйыл бу туохтун нацпроегынан бу биэхэ икки рояль школа киирбитэ, кэлбитэ. Оҕолор иһин үөрэнэ сатыыллар. Биэхэ сылдьар оҕолор буланна СОШ начальная школа үөрэнэр оҕолор сылдьаллар. Онно лицей оҕолор бааллар, аҕыйах оҕо онно первая школалар. Мин кылааспар бүтүннүү түөртэн биир оҕо үөрэнэр. Түөртэн биир оҕо бары хорга сылдьаллар уонна сольнай оҕо тохтуу биирдиилээн ыллааһыҥҥа дьарыктаналлар. Бу үлэлиирим тухары араас элбэх оҕону кытта үлэлэспитим. Бу кэнники кэмҥэ 2018 сылтан биһиги оскуолабытыгар саҥа стандарт киирэн биһиги предпрофессиональный диэн үөрэхтээһин программатыгар көһөн үлэлии сылдьабыт. Урут 5 сыл үөрэтэр эбит буоллахпына, билигин аны оҕо бу кылааска киирэн аҕыс сыл үөрэнэр. Ол эбэтэр оҕолох кыратыттан, хэттэ сааһыттан киирэн, номнуо улаатыар дылы кэрэ эйгэни кытта алтыһан, сөпкө ыллыырга эрэ буолбакка, араас музыкальнай инструменнарга оонньуу үөрэнэр, музыканы ис-иһин үөрэтэн бу теориятын үөрэтэр, музыкальная литература курдук предметка үөрэнэллэр, слушание музыки курдук предметка үөрэнэннэр оҕолор бу дьиҥнээхтик, кырдьык холобурун бу центральный куораттарга үөрэнэр оҕолортон туох даҕаны уратыта суох, туох да хаалааһына суох үөрэнэр кыахтаннылар. Бу программа үчүгэйэ диэн бу манна үөрэммит оҕо оскуоланы бүтэрэн баран салгыы үөрэххэ киирэригэр наһаа туһалаах программа буолар. Салгыы бу музыкант идэтин талар оҕоҕо. Мин оттон бу үлэлээбитим тухары саамай чаҕылхай бу кылааһы бүтэрбит оҕолортон биирдэстэрэ буолар Алина Александровна Сёкова буолар. Кини бастаан Дьокуускайдааҕы музыкальный колледж вокальнай халаатын бүтэрэр. Ол кэнниттэн былырыын үрдэтинэн Высшая школа музыки үрдүк үөрэх кыһатын бүтэрэн ситиһиилээхтик театр оперы и балета курдук үрдүк таһымнаах художественнай биһиги бу Хахабыт Херин театрыгар операҕа үлэлии сылдьар. Кининэн биһигиттэн киэн туттабыт, биллэн турар уонна кини солистка быһыытынан өссө истиэхпиттэн биһи сунтаардар эрэнэбит. Онуттан бу кэлэри кэнчээри ыччаппыт бу кылааска үөрэнэн тахсыбыт оҕолортон билигин үөрэххэ киирэр оҕолор, былааннаах оҕолор элбээбиттэрэ үөрдэр. Уонна оҕо бу эстрадное искусствоҕа, массовое искусствоҕа эрэ буолбакка, бу манна киирэн дьарыктанар оҕо бэйэтин көрүүтэ уларыйар. Бэйэтэ бу аан дойдуга ким буоларын ордук дириҥник өйдүүр. Ол эбэтэр бииргэ үөрэнэ сылдьар оҕолордооҕор көрүүтэ кэҥиир диэххэ сөп. Инник диэтэхпинэ ыспатым буолуо. Онон биһи бу. Министерство культуры көҕүлээһининэн маннык программа киирбититтэн наһаа үөрэбин. Уонна оҕолор кыттаттан бэйэм даҕаны үрдэтинэн, тэҥҥэ үөрэнэн, сыл аайы туохха тэҥҥэ хардыылаһаммын, бу саҥаттан саҥа таһымҥа тахсар наадатыттан араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттабыт. Холобурун бу былырыын хаамыйата бу кэнники ситиһиилэрбитинэн буолар Мирнэй куоракка Мирнэй оройуонун улуус чугас сытар улуустарын кытта оҕо искусствотын оскуолалара күөн күрэхтэһиилэрэ буолбута Северная звезда уонна бара сылдьаммыт бүтүн бу күрэх гран-при хаһаайкатынан Михалева Майна миэхэ бу иккис кылааска үөрэнэр кырачаан ырыаһытым үрдүктүк сыаналанан гран-при үрдүк аатын ылбыта. Ону таһынан оттон улахан бөлөхтөрүм, орто бөлөхтөрүм эмиэ куһаҕаны суохтук көстөннөр лауреат үрдүк аатын ылбыттара. Маны тэҥэ быйыл Новые имена Якутии өрөспүүбүлүкэтээҕи аһаҕас эмиэ бу оҕо искусствотын оскуолаларын үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар уонна бу высшая школа музыки оҕолорун кытта тэбистэҥҥэ киирсэннэр, күрэхтэһэннэр үрдүк хаамыйата биһиги республикабытыгар хаамыйа үрдүк таһымнаах күрэххэ кыттаннар быйыл холононнор лауреат буолан кэлэннэр биһи үөрүбүт үгүс элбэх оннуттан хаамай били чаҕылхай нүөмэр диэннэр таланнар гала концертка ситиһиилээхтик кыттан кэллибит.